Naawuni galisiya, ka o yiko ni o jilima gaari zaa. Saazugu wulisirila o galisim, sagbana wulisiri o alahizibu tuma. Dabisili kam ni yuŋ kam wulisirila Naawuni yiko. Naawuni ŋun daa naam saazugu ni tiŋgbani ni, o daa zaŋla tani n-naam ninsaala, ka daa vuusi nyɔvuri n-niŋ o ni. Naawuni ŋun nyɛ yullim daa naam doo ni pɔɣa n-ŋmani o maŋa ni ba mari dolintabitali ni taaba. Dinzuɣu piligu maa ni bɛ daa tibigi Naawuni ka ti o jilima ka mari sumni ni no. Bɛ daa be lala hali nti paai dahinshɛli Sintani ŋun daa zamsi pɔɣu maa ka o di tiwal shɛli ka n chihira, ka doo maa gba daa di. Di zuɣu daa cha ka daadam chiisi Naawuni ka tum ni o yubu. Alahichi ŋɔ zuɣu daadam daa waligiya ka che Naawuni, ka o daa kari ba n-yiɣisi Eden puu maa ni. Amaa Naawuni daa na wuri daadam, di daa pa o nia ni o waligi o maŋa ka cha o naama, ka wula ka Naawuni ni be kasi ka za yim o yi daa bi kari daadam sariya ba alahichi zuɣu. O litaafi kasi maa ni Naawuni kahigi o nia ni o tiligi dunia n-yi sariya karibu maa ni. Ŋun daa daŋ n-nyɛ lala nia wa daa nyɛla Ibrahima. Ibrahima daa nyɛla wuntizɔra, ka Naawuni daa lo alikauli ni o zuliya ku mari kaaligu kaman mɔɣu bihigu bee saŋmarisi ŋun ka kaaligu sheem la. Naawuni daa yɛli Ibrahima ni o zaŋ o bia m-maali sara n-ti o, ni o maɣisi o noori diɛri. Ibrahima daa niŋ Naawuni yɛda ka daa dia o noori. Amaa ŋun daa wuki suu ni o kɔrigi bia maa, Naawuni malaika daa taɣi o. O daa nya ka Ibrahima zɔri Naawuni ka dia o noori. Di saha ka Ibrahima daa nya ka piɛraa lɔ tutuuri ni, ka o daa zaŋ ka m-maali sara n-ti Naawuni ka cha o bia maa. Dinzuɣu Naawuni daa wulisi Ibrahima ni piɛbila bee binkɔbigu ka ba yɛn kɔrigi n-taɣi alahichi hali ka Naawuni ti maali sara maŋni ka ni yɔ saaldim alahichi samni. Alahichi din daa yɛn waligi saaldim ni Naawuni, sara maŋni maa cha ka baŋ Naawuni marisim ni. Naawuni litaafi tɔɣisiya zaŋ chaŋ ŋun daa yɛn chana m-maali dunia alahichi zaa sariya, kaman piɛraa maa ŋun daa zaani Ibrahima bia zaani. Lala ka ŋun ye chana maa yɛn zaani n-ti daadam ka cha ba taali. Seeba booni lala niriba la Masia ŋun ye chana n kpi ka dunia lab Naawuni saani na ka ba mari sumni ni taaba. Anabdim maa daa tɔɣisi Masia maa yɛla yuun kɔbisi pɔi ka o naan yi chana. Anab Isaya daa yɛni ni o dɔɣim ti yɛn nyɛla alahizibu. Pɔɣipiɛligu ni ti niŋ pua n-dɔɣi bidibiga ŋun yɛn nyɛ Naawuni bia siini. Anab Maika daa yɛli ni ba ni ti dɔɣi Masia maa la Bɛtlehem. Ka Anabi Zakaria daa yɛli ni o ni ti ba buŋa n-kpe Jerusalem. Ni Judas o nyaandoli maa ni yini ni ti yi o nyaaŋa. Azaya daa yɛli Masia maa tuma ŋun ti yɛn nyɛ seem o yi ti chana. O ni yiɣisi lahiba suŋ waazu n-ti faradima n-kpamsi ban suhuri kabi ka mooli yolisimma n-ti daaba ka mooli ni saaldim tiliginsim saha paaya. Ka ŋɔni n-daa nyɛ Masia maa, yuun tusaayi angaari anabi daa chana ka o yuri booni Yisa. Seeba daa teesi ni anabdim ŋɔn daa yɛli so yɛla maa n-la. Ŋɔni n-la o behigu paali anabitali maa, Yisa daa gaari anabi. Din ye doliwa nyɛla shɛhira din ban daa nya ni ba nini kaman din daa sobi litaafi kasi ni seem la. So n-yɛn deem hoo Yisa ka so zaa dabo simsi ni o niŋ lala, amaa di ŋɔ a yɛn suŋ ti ni ka ti baŋi ka di Yisa behigu anfaani. N zɔ suŋ Theophilus, yɛli seesi a ni daa niŋ ti ninni maa ka n sɔbiri n tiri ni i baŋ yɛlimaŋli maa zaa. Saha sia Augustus Caesar ŋun daa nyɛ Rome naaba ka Herod daa nyɛ Judea naabila ka Naawuni daa tum malaika Gabriel pɔɣipiɛligu Nazaret tiŋni ka o yuri daa booni Mariama. Mariama, di zo dabiɛm, Naawuni alibarika be i zuɣu. I niŋ gbaai puwa n-dɔɣi bidibiga m-puri yuri Yisa. Di ni tɔɣi niŋi n na ʒi doo wa. Naawuni sii kasi ni sigina i zuɣu, ka ba ni boli bi kasi so ŋun yɛn dɔɣi ma la Naawuni ŋan gaari zaa bia, o naam ku naai. Mariama daa chaŋ Judea tinshia ni o kaai o puri bia Elizabeth ŋun gba daa mari alahiziba puu la. Elizabeth. Mariama, m puri bia Mariama. I mari alibarika n-gaari paɣaba zaa, ka bi so nyin ye dɔɣi maa mari alibarika, dama man wum i puhigu maa, bi so ŋun be n puri ni maa damni ni suhupiɛlli. N sufo piɛɣiri ka tibigiri n duguma, ka n siya di nyaɣisim ni Naawuni ŋun nyɛ n tiligira. Pampam ŋɔ zamana zaa ni booni ma zuɣusuŋ daana. Nazaret niriba zaa wumma ni Naa Augustus Caesar zaali zaaligu ni ba kaali o suulinsi ban be Galili ni Judea dinzuɣu sokam zaa kuli o yaa tiŋa ka ba ti sɔbi o yuuri. Mariama daa chaŋ Bɛtlehem ka m be Judia la ni o siri Isifu ni ba sɔb ba yoya. Amaa ba daa bi nya dɔazia Bɛtlehem, binkɔbiri bunzɔŋ ka ba daa nya. Piɛguriba daa be tiŋ maa lugunshia n-guri ba piesi yuŋ ka Naawuni malaaka daa che ba saani na, ka ba daa ti nya Naawuni jirima neesim. Zuna ba dɔɣiya tiligira Naa Dawura tiŋa, Masia ya duguma. Piɛguriba maa daa niŋ yooma n-chaŋ bunzɔŋ maa ni n-nya bilia maa ban daa daŋ mooli lahaba suŋ maa n-wulisi pɔɣupiɛligu wa ni tiligiri maa dɔɣim yɛla. Bakɔi ŋɔ daa paai ka ba daa gunu ka n daa puri o yuri Yisa. Yisifu ni Mariama daa zaŋ bia maa n-chaŋ Jerusalem ni ba ti zaŋ ŋun ti Naawuni. Jɛmbu duu maa ni do so daa beni m-mari yɛda. Sia kasi daa kahigi n yɛlo ni o ku kpi see o nya tiligiri maa. O yuri daa nyɛla Simon. N dugu maa chɛ ka i daarua kpi ni suhudoo kaman nyin daa yɛli seem la. Dama n nini nya i tiliginsim, Naawuni m-pii bia wa. Alibarika beya zugu. Ban daa naai ba maaligu yɛla zaa kaman Anabi Musa zaligu ŋɔ n-wulisi seem zaa, ba daa yi Jerusalem n-lab Nazaret. Yisa yuun 12 ni Isifu ni Mariama daa zaŋ o n-chaŋ Jerusalem ni ba puusi yakingaari chuu. Ban daa kunna ka teesi ni bia maa beni, Yisa daa kpanila nyaaŋa. Ba daa lab tiŋ maa ni m-boori o ziya daba ata daari ka ba daa ti nya ka ŋɔn kpamba ni karimba dim ʒi jɛmbu duu ni. Ŋɔn bia ŋɔn buɣisiri lala buɣisa. Nazaret ku yina, ti teesi mini o doli ti ni, jaande ya chɛli o suhu bori ma maa zugu. Di daa jɛri ban daa wum ni zaa. Bia, bɔzuɣu ka i niŋ ti lala? Mani i ba bɔ i ʒiya ni suhusaɣiŋgu pam. Bɔ niŋ ka ya boori n ziya, Yawɛ mi ni di tuya ni n tum m ba tuma. O daa doli ba n-lab Nazaret, n-zɔi ka niŋ yɛm m-paasi, ka mali jirima Naawuni ni saalidim ninni. Naa Tiberius ŋɔ daa zi naam ni di yuun 15 ka Pontius Pilate diri Judea ka Herod diri Galili. Annas ni Caiaphas daa nyɛ maaligumaan kpamba. Naawuni yɛligu daa paai John yooni ka o jili Jɔɔdan mɔɣiri ni ka tiŋkpansi mooni tuuba niŋbu ni alahichi champiɛŋ waazu. Ya chɛli tuumbiɛri tumbu ka niŋ tuuba ka Naawuni chɛ ya alahichi m-piɛŋ ya. Ko din so bi seem Anabi Azaya boŋ ni la. So be yooni m-moona, maalim soori maa n-ti duguma maa. Maalim soori ka n tuusi ku dola, wa'a zaa sum ni a paali. Zɔbisi ni zɔkara sum ni birigiri. Di tuya ka sɔgoli maa tuusi. Ka so bɔɣa kani, ka ninsaldima nya Naawuni tiliginsim. Wakati ya niŋ. Wakati ya niŋ. Yɛri n waɣa beeri wa. Bɔ ka bɔri ni ti niŋ? Yɛlim ti ti ni doli so sia. Ŋɔnkam zaa mali kpari ayi, yiisim yini nti ŋɔn ka. Ŋɔn mali diibu ŋɔn tim ban ka. Karimba. Ti nyɛla ban diɛri lampo. Ti niŋ n wula? Yɛdi dia n gaari din tu seem. Ka ti dima, wakati ya niŋ. Yɛri muɣisi sɔ n dia ligiri, ka di zaŋ ziri n galim sɔ. Ya chɛ ka ya nini tigi ya yoori. Yɛlim ti, nyini nya Masia. Mansuuriya la ni koom, amaa so chani na o nyɛla ŋun gaari ma. M bi sumni ni m pirigi o namna. O ni ti zaŋ siikasi ni buɣim n suya. O marili yeeligu dawuku o nuu ni, ni o yeeli chi ka laɣim ka beelim n su napooni. Sia kasi daa sigi Yisa zuɣu na kaman ŋmanni la. Ka kukɔri yi alizanda ni na n yɛli, I nyɛla n biwurigu, n sufu doya i zuɣu. Yisa ŋun daa piili o tuma, o daa nyɛla yuun 50. O daa yi Jɔɔdan mɔɣiri n labina ka Sia kasi daa be o ni, ka o daa kpe yooni bɛ ni ka Sintani daa zamsi dapihinaasi, saha ŋɔ zaa o daa bi di seela. Ka Sintani daa yɛl o, I nya Naawuni bia, chɛ ka kuga o leebi bindirigu. Di sobiya, pa bindirigu zuɣu ka ninsaala beni, amaa Naawuni yɛligu zuɣu. Di daa bi yuui Sintani daa zaŋ o n-du n-wulisi dunia luɣili kam zaa. N ni zaŋ a zaa yiko ni marigu n-ti, ka n ni zaŋ ti man boori sɔɣ. A ŋɔ zaa ni leebi din ni i jeem ma. Di sobiya i ni jeem i dugma Naawuni ŋɔn kɔkɔ ka i ni gbaani. Ka Sintani daa zaŋ ŋun du Jerusalem jembu duu maa saa zuɣu. N nya Naawuni bia, nyin yin kpan lu, dama di yɛliya Naawuni ni n chɛ ka o malaika dim taɣi ka mari suŋa. Di lan yɛli ni ba ni n teebi ni ba nusi ka i nɔba ku tooi kuga. Sɔpu maa yɛliya, miriki zamsi i dugma Naawuni. Ka o daa labi Nazaret ban daa wubisi tin shɛya la. Ni tuma. Na. Vusim daari ŋɔ daa paai o daa kpe jembu duu ni. Ka ba daa boolo ka o karim n-yi anabi Izaya sɔpu puuni. Naawuni sii kasi be n zugu, o yiɣisi ma ni n zaŋ lahaba suŋ n ti tarim ma. O tum ma ni moori yolisi ma lahabaari n ti daaba, ka zooi mi nini nia. N fa ban diri wahala n basi, ka moori ni saha paaya ka ti duguma ni n tiligu niriba. O yi tɔɣa veela. Zuna sɔpua niŋ yɛlimaŋ ni kamaa din karim seem. Yɛligu maa niŋ paali. Masia maa kɔkɔ ni tom paala Wula ka ti baŋi? Birisigu kani yani yɛlima nyɛrila tim daana ti mi maŋa yani laan yɛlima tum tun seesi tin wum ni daa tum Kapɛrnum la pa. N yɛliya di ŋɔ anabi zin nyɛ jirima o toori tiŋa. Yɛligu wa zugu Yisa wulisiya ni ŋɔna n-nyɛ Masia so ka Naawuni timna ni o tiligi o niriba. Yahudiya dim daa bi diya o kaman ba Masia. Ba daa boori ba daawa m-basi zoori zugu na, amaa o daa doli daadam maa susuka n-chaŋi. N-chana Kapɛrnum ka nya Galili tin titaari la ni. Rom fukumsi daa diya ʒii zaa, ka niriba daa guusiri tiligiri maa ni o chana n-tiligi ba n-yi dabitim ni. Suhudua be ya zugu. Amin kpema. Simon, i nyɛri maa ni tɔha mari maa. Kan tɔha. O be n ba ki bee wula? Tɔɣisin titi, tɔɣisin titi. Tɔɣisin titi. Yisa, tɔɣisin titi. Dabba yin daa kpe jeengu duu ni ba ti suhi Naawuni. Yini daa nyɛla Farazii ka ŋɔni la nyɛ lampodiara. Farazii maa daa zaani o kɔkɔ ka yɛli, n puusiri Naawuni ni n ka puraani, n bu gabisira, n pa zina tumni hoo n taaba, n puusiri dama n bu ŋmani lampodiari wasa. N loori noori bu yi bakɔi, n yiɣisiri marigu zaki n-tiri. Amaa lampodiari maa daa zala waɣaligu ka ku tɔan wuku zugu, amaa o daa ŋmɛ o nyoo ka yɛli, Naawuni zɔmma n-tum bee daa nambu. N yɛtiya ni Naawuni daa diya la lampodiari wa suhigu pa Farazii la. Dama ŋɔn duusu maŋa bani n-ti sigsu, ka ŋɔn sigsu maŋa bani n-ti duusu. Daam yɛriŋ maa n-chaŋ kɔzuliŋ ni, ka nyini taba maa lɔbi laa ŋun gba zaasim. O n kpee ma, ti sa tuna pam yuŋ la, ka bi gbaai see la. Amaa i yi yɛli lala, n ni lobi laa ŋɔ maa. James, John. James, John, ya bari ya nyɛri ŋwana, n suŋ ti, Roma. Ti ku tooi ti nusi paliya ni. Di saka. Di saka. Tiŋkpaŋ ka chɛ man dugma, n nyɛla tuumbeeri daana. Di zɔri dabiɛm. Pampa ŋɔ yi ni gbaai la niriba. Ya cham na wum n yɛligu, ya yi wum ya ni nya nyɔvuri. Boon ti dugma saansili nyi ni nyɛu. Boolmu ŋɔ na miriwa. Chɛ ka putɔdaan zaɣisi o yuubu, ka ninvuɣu bio chɛ o teesa, ka chɛ ku labi ti dugma saani ku zooi nambu. Dama o ni zooi nambu pam, i ni yi ni suhupiɛlli ni suhudua. O chana, o bɛ kpa, bɔhima. Yisa, Yisa, n suhuri ni, faam bipuɣiŋga ŋɔ n-tima. Kpee zoma nambu, o nyɛla yuun 12 ka kpira. Faaŋa, faaŋa, dolima na. Jairus gaafara. Yisa. I bipuɣiŋga maa kpiya, di lan daa karima maa yaasa. Di zɔri dabiɛm, ku niŋ yɛda ku ni nya alaafee. Di kum na, dama o bi kpi o gbihiri ni. Bia, dɔma. Ti mu shɛli ku di n yɛti ya ni yɛri yɛla so din niŋ kpawa. Di nyaaŋa o daa nya Matiu Livai doo la ka o ʒi o daaziya n-diɛri farigu. Dolima. Yisa daa du zoori zuɣu ni o ti suhi Naawuni. Yuŋ maa zaa o daa suhila Naawuni. Bia ŋɔ daa nia o daa puusi niriba piini ba yila ka booli ba tuumba. Simon ka o daa puri Pita. Ni Andrew o sunzua. James. Ni John. Philip. Ni Bartholomew. Ni Matthew. Ni Thomas. Alphaeus bia James. Ni Simon so ban daa booni Zelot la. Ni Judas, James tuzɔa. Ni Judas Iskariot mini Afikila. Ya tarimi mari albarka dama Naawuni naam nyɛla ya dinni. Ya kɔŋkpiri mari albarka dama ya ni tigi. Ya ban kumni mali albarka dama ya ni ti laara. Albarka be ninvuɣu so ban yaai ka zaɣisi ka tuura ka yɛli ni ya nyɛla ninvuɣu bieri daadam bia zuɣu. Chɛ ka ya sufu maasa ka wa waa dama piinti taari be arizana ni n-guriya. Dama ba yaa dim daa niŋ anabi dim la lala. Pina yobo, pina point, pina ni, pina wan, pisi, mamar sir zaan la. Wanya di zaan la. Ya bunda andim la mar su sangu pam dama ya diya nyasim na. Obu boru nya aziki, uchela yin yare. So sangu be ban lar pam pamwa dama yanin tu fabl ka kumna. Di nyɛla zugu bio niriba yi ti piɛriya. Lala ka ba yaadan daa pun tɔɣisiri ziri anabidim la. Amaa n yɛtila ya ban wum ni yɛligu, ya wuri ya din daandima. Tumin suŋa n-ti ban yaaya, susi n-ti ban puuri noori m-bahiriya, susi n-ti ban namsiriya. So yi ŋme piɛki yini, nyin chɛ ku ŋme kan la gba. So yi zaŋ yi waari kparigu, nyin zaŋ n kparigu m-paai so. So yi su sisee la nyin timu. Ka so yi zaŋ yi buni, di lan boosi ka yɛla yaasa. Tum min ti seeba, nyin boori ba tum seem ti. I yi wuri ban wuri kwakwa, bɔzuki ni nyɛ alibarika. Tum beeri din gba wuri ban wuri ba. I yi tum suŋa n-ti ban tum ni suŋa, bɔzuki ni nyɛ alibarika. Hali tum beeri din gba niŋ lala. Di niŋ wula ku siisu, wula ku tɔhiri n-ti lu. Di lɔra. Ai. Ya wuriya dindima. Ka tumdi ba suŋa timba ka di boori ba labisi ya. Ka laada niŋ zuwa pam. Yani nyɛla Naawuni ŋun gari zaa maa biisi. O tum suŋa n-ti ban ka teesa ni putɔdima. Zom nambo o ya ba ŋun zɔri nambo seem la. Tiliginti Yisa. Di kari sariya ka so ku kari sariya. Di galim sɔa ka so ku galimi. Chalim piɛŋi kini nya cham piɛŋi. Deti to ni isori maani o nduguma. Tisma ka ba niŋ zan tii gba. Nyim maɣasi seem tisi lala ka ba niŋ maɣasi n-tii. Zoom ku toan daru tarana. O yi niŋ lala ba niŋ lu buɣim ni. Wula ki nya ka beeli ma bii nimbin ni ka bi nya dɔsia kan bee nimbin ni la. Dolsi nduguma. Ti boori pampaŋ wa nduguma. Suhumaasim bɛ pɔɣu ŋun dɔɣi ka yooli. Suhumaasim lee bɛ ban wum Naawuni yɛligu ka diya ka. N boori n baŋ dowa. Itisi ni ŋɔni nya Masia maa. Farasii wa daa booli Yisa ni ba di ka Yisa daa chaŋ o yiri maani ni ba laɣim di. Ya chama bisi, ya chama, ya wumiya, chama. Ban ma tupu wumni amma bi suma nyɛ ba. Bɔ ka pɔɣu niŋ ni kpa. N bi mi. Bɔ ku niŋ na. Doo wa yisiri nya annabi o naan baŋ pɔɣu ŋun sisiri wa ŋun nya sɔa. O naan baŋ o beebu ŋun lɔri seem. N mi pɔɣu ŋun nya sɔa Simon. Chɛ ka n yɛli seela. Dabba ba yin daa piɛŋ do so ligiri. Yin ni anzilfa kɔbishinu ŋun la pihinu. Ba so daa bi toan yɔa ku daa chɛ ba saman ti ba. Ba ŋɔni niŋ wuru pam. N tɛsi ni ŋun sam zuwa pam la. I yɛli yɛlimaŋ ni i nyɛ pɔɣa waa. Man chɛ yiri wa na i bi tima koon kam pia nɔba amaa o zaŋ o nintam pia a ka zaŋ o zɔbiri nyee saa. I bi jaarima ni wullim amaa o bi chani nɔba wa mɔɣisigu. I bi tima kpaam ni n suusi n zugu amaa o zaŋ kpanyuma n-sɔŋ nɔba. Dinzuɣu n yɛ ti ni wullim sia ŋun wulisi maa chɛ ku nyɛ alahichi champiɛŋi amaa ŋun nyɛ champiɛŋ bee la wulisirila wullim bee la. N chɛ tumbeeri piɛŋi. I yɛ dan tiligi cham ni suhuduwa. Yisa daa jinni n wulsiri Naawuni naam yɛla ka o nyaandoli piini ba yi maa daa dolo ni pɔɣuseba ka o daa kari arizimbeeri n yiɣisi ba ni la. Mariama ŋun daa nyɛ Magdalene, Joana ŋun siri Chuza daa tumni Herod zoŋ ni la, ni Suzana. Herod Galili naa daa zaŋ John Baptizera n kpari sarika, dama o daa galimo ŋɔn daa di o sunzuɣu pɔɣu la zuɣu. Di veela. Tin daa ti kperi neen, bara ʒiida kum yirina. Kum maa daa nyɛla puko sobbi gaŋa. Yisa ŋɔ daa nya kum maa, di daa niŋ o nambo pam, ku sisi kum maa ka yɛli, naɣachimbila mani yɛli niɛma, ka kum maa daa niɛ, ka Yisa daa zaŋ n tuuma. Ya buusimu, yɛlimu, nyin ka John yɛli ni i chɛnna la bee ti guri soyaasa? Kpema. Kpema. John Baptist n tum ti ni ti boosi. Nyini nyɛ ŋun ya chana maa bee ti na guri soyaasa? Yɛla bin yɛli John ya nya ka wumsili. Zoomi nyɛra, gbarisi channa, ban bi birisiri ma mari suhu maasim. Fanga kpeke maka nyo. Ntugi. Eva yao. Nya Isa. Paarin daa yi nuu buru bumbura. Ŋɔn daa buti maa bumbura maa seesi daa lula sokpaŋ ka ba nuura. Ka ninsi daa di a zaa. Seesi daa lula tampiisi zugu. Bumbula maa ŋɔn daa bula daa kpini dama maahu daa kani. Bumbura maa seesi daa lula goosi ni. Goosi maa daa zɔna ni bumbula maa n mo kaa. Bumburi seesi daa lu tam ziya. Bumbura maa daa zɔya ka wali beelim 90. Kpema, wula ka nyɛhiri nyɛsa daadam yi ti laɣim? Ba zaŋ Naawuni naam yɛli sɔra la bamsim tiya, amaa sai ba saani a channa la hoo nyɛsa, ka ba gɔsiri ka bi nyɛra, ka ba wumna ka bi baŋna. Yɛri maa gbinni ŋɔ. Bumbura maa nyɛla Naawuni yɛligu. Bumbura an lu sokpaŋ maa nyɛla ban wum. Ka sintaani chana n-yiɣisi yɛligu maa ba suhu ni ka chɛ ba ni ba di niŋ yɛda ka nya tiliginsim. Bumbura an lu tampii zuɣu la nyɛla ban wum yɛligu maa ka diya ka ni suhupiɛlli, amaa ka bi ba nyaɣa. Ba yɛda bi chaŋ tooni, zahim ŋɔ yi ti paai ba, ba yi lu ni. Bumbura an lu goosin la nyɛla ban wum, ka dunia yɛli muɣisanim marigu ni dunia yubu laɣim muɣisi ba, ka ba wala maa bi biida. Bumbura an lu tamni la nyɛla sɛba ban wum yɛligu maa ka doli ka suŋa ni ba sufu zaa, ka kpaŋ ba mansi n wan ni wala. So bi nyɔri firila n zaŋdi lampi ni ka bee n zaŋ zaali garo lɔŋ ni, amaa o yaɣani ka la kpaa zuɣu, ka ban kpe na zaa tɔɣa nya neesim maa. Bunseesi an sɔɣila zaa ni ti yi paalo, ka yɛtɔɣa pinna gba ni ti yi paalo. Ya baŋmi yan wumdi seem, dama so yi mara banim paasu pam. So min yi ka banim ti diya ŋɔn teesi nuu mari shɛli bee lala ka chɛ o. Karimba, i ma ni i ma bisi bɛ samani, ba boori ba nyɛ. N ma ni n ma biisi nyɛla ban wum Naawuni yɛligu ka diya ka. Dahasiya ka Yisa ni o nyaandoliba daa kpe nyaari ŋɔ, ka o daa yɛli ba, ya chɛ ka ti du mɔɣu duuri. Ban daa be nyaariŋ maa ni n-chani na, Yisa daa jisiya. Ya dabeya. Ka ba daa duusin chaŋ hali Gadara ka be Galili mɔɣu yaɣiri la. Yisa, Naawuni ŋun gari zaa bia, bɔki bɔri zani n suhuri ni di namsima. I yuuri nyɛla bɔ? Bɔbigu n duguma ti suhuri di zaŋ ti chaŋ zoliŋ maa ni. Chɛ ka ti kpɛha kurichu dim wani. Hey! Labina! Ya zaani ma! Ya zaani ma! Ka arizimbeeri maa daa yi doo maa ni n kpe kurichu dim maa ni. Bakin kpa! Nyin tima lana, chɛli bakin ka chɛ kpa, chɛli ti, bakin kpa. I yi chani shɛli zaa n ni doli chɛ ka n doli na. Laban yini n yɛli naa ŋɔ tum seem ti. Yisa ni o nyaandoliba maa daa labi n-chaŋ Bɛsaida. Amaa daadam daa baŋya ka doli o. Zaanoori saha ka Pita daa yɛli, Kpee maa, Chɛ ka niriba baki n-kpe tiŋkpansi ni puri sheesi a miri kpawa m-bɔ bindirigu ni beebu ʒiya bunseli ka kpa. Yɛmamansi timba seeli ka ba di. Ti marila boroboro anu ni zima ayi kɔkɔa. Albarka be ti dugma Naawuni dunia zaa naaba ŋun yiɣisiri bundira tiŋgbaŋ ni na. Di nyɛla alahizibu. Alahizibu. Niriba yɛti ni nyɛla ŋɔni. Seeba ye ni nyɛla John Baptizera, seeba ni nyɛla Elijah, ka seeba ye ni anabi kura dim la yini n-labina. Ka yɛrima, yaya ni nyɛla ŋɔni. N nyɛla Naawuni Masia. Yɛri yɛla din ŋɔ so saani. Di kpani ni ninsal bia namsi ka ba zaɣisu. Bani ti ku daba ata daaru ni nia kum ni. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Yɛsɔni n-chana ka ti chaŋi. N doli n-kpema, amaa daŋri chɛ ka n chaŋi nti choosi n yiri dima. So yi gbaai na kuuri n-kuuri ka gɔhiri nyaaŋa, o bi sum ni Naawuni naam. So yi boori ni o doli ma, see ku tam o maŋ yɛla, ka bugi do puuli bɛ o kam doli ma. Dama ŋun boori o nyɔvuri niŋ kɔŋka, ka ŋun mi kɔŋ o nyɔvuri n-zugu ni nyaka. Anfaani bɔ ka nir yɛn nya o yi di dunia nyoori ka kɔŋ o nyɔvuri. So yi zɔri ma ni n wulisigu wa vi. Daadam bia ni ti zo o vi o yi ti chana ni o jirima, ni ba maa jirima ni malaika kasidima. Yɛlimaŋli, Yɛshiba bɛ kpaŋ ku kpi hali ka ti nya Naawuni naam. From its Yisa daa zaŋ John, James ni Peter n-du zoori zuɣu ni ba susi Naawuni. Ŋɔn daa ti suhuri maa o nindaa daa takiya ka o binyeera piɛligi faratete. Yumo ka dabba ayi daa yina n tɔɣisiri n-tiri o. Musa ni Elaija n-daa yina ni alizanda jilima. Inin paali Naawuni yuubu. Inin kpi Jerusalem. Ban daa ti chani maa ka Pita daa yɛli Yisa, Kpee maa, di veeli ti bi kpawa, ti ni ti sugi ata, i yini. Pita ŋɔn daa tɔɣisiri maa ka sangbana daa ligi ba ka dabiɛm gbaai ba. Ka kukɔri daa yi sangbɔŋ maa ni na n-yɛli, M bia ŋɔ, m bi yurigu ŋɔ, ya diɛm o noori. Karimba, karimba, n bɛli nini gosim bia wa. Faaŋa, faaŋa suŋ ma. Dama n bia zaa n la. N suhula e nyaandoliba la ni ba kari an yiisi ka ba guui. Yɛda kaalinsi ni galagala zamani. N yɛ yuula wula ya saani ka ya na ka yɛda. Mari bia maa na. O nin daa gba nya alaafịa. Wallahi ŋun ŋɔ. Wulisi ti wun suhigu ka o Jɔn ŋɔ wulisi o nyaandoliba shee maa. Yesus mi ŋɔ, ti ba ŋɔn be arizana ni, i yuuri nyam kasi, chɛ naam chana, chɛ ka yubu niŋ dunia ni kaman arizana ni. Tim ti zuna dabisili wa ti bɛ o kam bindirigu, chɛli ti tum beeri m-piɛŋ ti, dama ti gba chɛri ti tab taali m-piɛŋ ni ba. Di chɛ ka ti kpɛri zamsigu ni, amaa yiɣisim ti Sintani nuu ni. Susma kinin diya, boma kinin nya, pasma ka zaɣ norma ni yuanti. Ŋɔn kam susiri nin diya, ŋɔn kam boori nin nya, zaɣ norma ni yuanti ŋɔn kam kpaasira. Yaba dima ŋɔni nin tubi waafu wi susu zinga bee naŋa wi susu jalli. Yam bɛ seemwa ka zaŋni bunsuma n-tiri ya biisi. Wula ka ya ba ŋun be arizana ŋɔ ku zaŋ sii kasi n-ti ban su su. Din gba ka n yɛli ya, ya di teesiri ya beebu ni ya nin di see la, bee ya nin gbina bɔbiri ya la. Nyɔviri gaari diibu ka nin gbiŋ gaari sutura. Ya gɔsim niinsi. Ba bi buti bee ŋmaara, ba ka ku so ku bee napoo, amaa Naawuni n-diisiri ba. Ya bi mari bukaata n-gaari niinsi. Ya ŋɔni ni toan jigi m-paai so nyɔviri waɣilim. Ye ku toan niŋ yɛli biliwa, bɔzu ka n maa mugisiya. Ya gɔhim pɔɣu veeli kusi kom zuari, a bi namsira bee miiri gumni. Hali Naa Sulemana nuu naan bɔbiri daa bi veeli m-paai a ŋɔ yini. Ka Naawuni ŋun bɔbiri moori zuna ŋɔ ka sani nyɔa a bugum biu, ya bi niŋ yɛda nuu ni bɔbi yaa. O yɛrim ban yɛda poora. Chɛ ka ti yɛda zuai. Yɛdee da saɣo zinzam beeli ya nin toan yɛli kankaŋ wa, vɔami ma ŋin chaŋ n-ti sa teeku ni ka kani n wum ti ya. Zamsigu an taasiri tum bee nin chana, amaa n busu bɛ ninvuɣu so ŋun taasira na zugu. Di naan so zugu bee da zaŋ kuguri n yuri nangoori ka daawan bahi teeku koom ni, di so chɛ ka biisuwa yin ni burigi. Naawuni naa ŋmanila bɔha, ka ŋmanila ŋ-ŋɔ. Doo zaŋ zinzam beeli m-buri o puuni, ka zuwa n-lebi tia, ka niinsi tɛteeri ka wula ni. M bi baŋi ŋɔn tɔɣisiri seem maa yɛla. Bɔzugu chi dira ka nyuri ni la po diɛriba ni ninvuɣu beeri. Ban mari alaafee bi boori ŋɔn tibira ku la ban beera. M bi chana ni m bo ninvuɣu suma ni ba taki, amaa alahichi dima. Yɛn ti Naawuni naam nyɛla yaasa, seeli paɣisiya. Yɛri zuɣu dabeem biisi, ya ba boru zaŋ naa maa n-ti ya, ya koosim ya marigu n-tɔ tarima, ya sim laɣa boorisi an ku saɣim, n zaŋ ya marigu n-sɔɣi arizana ni, bɛni ka a ku fiilim. Dama naɣa yi ku toan paai a, ka mɔku ku di a. Dama Isufu nim bela yi ariziki ŋɔ be seela. Pɔɣa, i dooro maa naaya. Wahama, wahama, o nyɛ alaafia, di niŋ alaasibu. Wahama, kpɛmina ti nya. Pia, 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 piɛɣibu, piɛɣim ti dugima. Yuun 14 Naawuni gumi karimba. Dabisa yubu n sumsi ni tuma tumbu. Dinzuɣu chɛmla dabisa maa yini ni n ti di a tibu, amaa pa buusim daari. Birikuɣandim wa, ya so zaa ni lɔrigu naafu bee o bo ŋan chaŋ nuu ti di ka nyu kom vuusim dabisili daari. Pampaɣa ŋɔ Ibrahima yaɣiŋ ŋɔ ka Sintaan namsi yuun 12. O di nya fambasi vuusim dabisili daari. Karimba suŋ, bɔ ka n yɛn niŋ n nya nyɛvuli ka n ku naai? Wula ka i booli ma suŋa? So kani nyɛ suŋa Naawuni kɔkɔ. I mi zaligu dim la, di tum zina, miriki ku, miriki mahi ziri m-pa so, ti mi ba ni ma jirima. Man daa na nya bipolli n daa doli zaligu dim maa zaa. Yɛli yi ni na kpalim ka di tu ni yi niŋi. Koosimi marigu n-zaŋ ligiri maa zaa nti tarim ma ka ni nya marigu arizana ni, ka chana n-doli ma. Ti nyɛla daabisi m-mari buni. Di tɔ pam ni bundaan kpe Naawuni naam ni. Di tɔ pam ni bundaan kpe Naawuni naam ni n-gaari, ala ka o mi doli shɛrigi voo ni n-gaari. Ka ŋɔni n-niŋ tiligi. Din tɔ ninsal saani bi tɔ Naawuni saani. Saha bɔ dede ka Naawuni naam channa? Naawuni naam bi channa hoo ti n-teei ni ti nya seem maa. So ku yɛli, gosima, kani ŋɔ sa bee ka bɛ kpa. Dama Naawuni naam be ya saani. Saha channa ka yi ni ti booni ninsal bia dabisa wa yin ni ka ku nya. Kaman saa ŋɔ yi nya ka saŋgbaŋ ni niɛri kala, lala ka daadam bia dabisili ti ya beni. Amaa o ni namsi pam ka niriba zaɣisi o. Arizana ni dunia baahigu bi tɔ, amaa zaligu dim maa hali yin ni baahigu tɔni. N yɛtiya ni anabi dim ni nadim pam daa booni ba nya yan nya seelɔ ka bɛ nya. N boori ba wum yan wumdi seelɔ ka bɛ wum. Wula ka ti yɛn niŋ? Wula ka litaafi maa yɛli? Yerusalem wula? Wuri i Duuma Naawuni ni i sufu zaa, ni i sii zaa, ni i yaa zaa, ni i teesa zaa, ka wuri i kpia hoo i maŋa. Yɛlimaŋli niŋ lala ka mari nyɔvuri. Ŋɔni nya n kpia? Pala n jindimwa. Ka Siiza ŋɔna. Do so n-daa yi Jerusalem chani Jeriko, ka fafaariba daa fa o n-yeesu nɛma ka buu ku ŋmani ŋɔn kpi la. Di daa niŋ ka maaligu daa doli bɛ ni gata, ŋɔn daa nya doo maa o daa lɔki n-gaari. Lala ka Livai doo gba daa chana nti gosi ka lɔki n-gaari. Samaria doo daa doli sori maa n-chana n-nya doo maa, ŋɔn daa nya o nambo daa gbaai o. O daa paai doo maa saani n-kpaai kpaam ni daam chɛri o dansi maa ka vuli atana, n-zaŋ ŋun baali o buŋ zugu ka mari o n-kpe saami yili n-gosi o. Bia ŋɔ daa ti neei o daa ti yili maa daan ligiri ka yɛli o ni o gɔhimu n-yi ti labina n ni yɔ samsili din kpalim. Niriba ayi wa puuni ŋɔni n-wulisi ni o nyɛla ban fa so wa kpiya. Ŋɔn daa niŋ o ni lam la. Ya gba niŋ n lala. Ya chɛ ka biisi maa chaŋ saa na ka di ka tiba, dama ba ni su Naawuni naam. Yɛlimaŋli ka n yɛli ti ya, so yi bi di a Naawuni naam hoo bia la, o ku kpe ka ni. Ŋɔn jaari bia wa n zugu, o jaari la ma ni. Ŋɔn jaari ma jaari la n ba ŋɔn tum ma na la. Ŋɔn pooriya ni ŋɔni n-gaari ya zaa. Hey, one ningna. Yisa Nazaret doo la n-gata. Yisa! Yisa! Naa Dauda bidibiga, zɔmma na m-bo. Bɔki boori n tum n ti. M bola n lan nyɛra. Din ŋɔna nyɛma, i yɛda tibi. N tɔha nyɛra. N tɔha nyɛra. N tɔha nyɛra. Yisa ŋun daa wa Jerusalem daadam daa tuusi soori n buɣisiri ni o wulisi ba sɔshia ban ni dola n nya tiliginsim ka wulisi ba Naawuni naam lahabaari n paasi. Doo ŋɔ siri nyɛla anabi. Duuma ni che ma, tiligim ma. Niriba daa piili n diɛro kaman dugma ni kpɛma. Lampo diɛri daa be Jeriko ka o yuri booni Zakiɔs. O daa boori ni o nya Yisa ka daa du tia ni o du n-gaari ba zaa. Zakiɔs na yooma n ni gbe yiri zuna. N yiri? Ŋɔni m-boori o gbo yiri. Ka Zakiɔs mi Yisa la wula? Wumma, n zaŋi n marigu purigiri n tiri tarimma, m min yi nyɛri sɔa, n ni yɔn labisi lala bunaasi. Bɛ niŋ yɛda ni lampo diɛri ni saki yiɣisi laɣifu n-ti si. Di tɔha. Tiliginsim paai yiliwa na zuna, dama doo wa yila Ibrahima zuliya ni na, ninsal bia chani na ni o tiligi ban bɔrigi. Ya wumma, ti ya chaŋla Jerusalem. Beni ka anabi din ŋɔ sobi ninsal bia yɛla sino ya niŋ yɛlimaŋ ni. Ba ni zaŋ ŋun ti chɛfiri dima, ba ni maalo ansasi ka diisu vi ka tuhi nantoori niŋo, ba ni feebu ka kuu, amaa daba ata daari o ni nia kum ni. Hali ni Yisa daa mi ni ba ni ku Saaldim tiŋbieri zuɣu o daa chaŋ Jerusalem. Ya wumma niriba yi sinna kuga maŋmaŋ nim piili n tahira. Suwa ni jima be alizanda ni. Yisa ŋun daa ti mi ti Jerusalem ka daa nya ka. O daa kum ka zuɣu. Zuna dabisili wa yeera baŋ suhudɔa soori amaa ya bi toan baŋi. Saha ni chana ka ya dindaandima ni ti mɛ gooma n-jiligi ya ka taɣi ya luɣili kam ya niŋ kpalim gooma maa puuni ka ba ti saɣim ya. Nyin ni yi biisi. Ba ku chɛ ka kuɣiri paɣili ka taraan zuɣu yaasa dama ya bi mi Naawuni tiliginsim saha. Jembu du kasi kan be Jerusalem la daa leebila dabiligu zia n gaari jembu duu. Anu, ayowo, ayopɔin, anii, awai, iya, piniyini, pinaayi, pinaata, pinanaasi, pinaanu, pinaayowo, pinayopɔin, pinaanii, pinaawai, pisi, pisiniyini, pisinaayi, pisinaata, pisinaanaasi, pisinaanu. N yiri ni nyɛla wunsuhigu yiri amaa ya zaŋ kan lebi naɣa duu. Chandila binkɔbiri ni waamu waamu. Namban kpeeni daa lo tiŋkpamba ni adiini toondaannim sunsuuni niriba maa ŋɔn daa mooni ni Yisa nyɛla Naawuni zuɣu. N wumiya ni niriba pam pun tibigu nuu nyɛla naaba. Naaba ban maarima pɔɣa guriba ni taɣa yiɣisi naaba ti na mi nya o taabu ba chana n wulisi ban nyɛ seem ka chaŋi ba tam ba yɛla. Di chirim ban doli ma ku paasi ni dabisili kam. Niriba maa niŋ tigu pam. Ka teesi ni o nyɛla naaba. Chɛ ka n kpaasi ya zuɣu. Doo wa yila n taasi nangban kpeeni na n niŋ galim ya. Pa seem o mali yɛlimaŋli. Di saha ti boosi Galilii doo wa. Yisa ŋɔn daa tuuri karimba dim ni kpammi maa burukɔnsi maa zuɣu. Yehudia dim pam daa doli o. Ka o dimdim gba daa paahira. Yisa ŋɔn daa be jembu duu maa ni o daa nya pukɔnɔndaana ŋɔn daa zaŋ kɔba ayi n-ti piini. N yɛliya ni pukɔnɔndaana ŋɔ ti sin gaari sokam. Dama ban la ŋɔn ti ni ka zaŋ kpalingu daaseli. Amaa paɣa wa nuu nɔŋ maa zaŋ ŋun marigu zaa n-ti si. Yɛlimi ti n zɔa yiko bo ka i mali tɔɣisi lala. Ŋɔn ti lala yiko. Pampam ŋɔ chɛ ka n boosiya. Ya yɛlim ma John ko subu la yila Naawuni saana bee ninsaal saani. Wula ka ti niŋ yɛli? Ti yi yɛli ni Naawuni saani, o niŋ buɣisi ti. Wula ka ya bi niŋ John yɛda? Ti mi yi yɛli ninsaala, daadama ni lɔbi ti kuga. Ba zaa niŋ yɛda ni John nyɛla anabi. Ti bi mi ka yi yaɣa shɛli na. N man ku yɛliya yiko shɛli man mari n tumdi tuma maa. Do so n daa beni mari o tiwala puu. O daa zaŋ kan ti pa diriba ka daa gɔn yuu pam. Saha ŋɔ daa ti paai ni o laɣim tiwala maa, o daa tum o daabiri pa diri maa saani ni ba tim o puu maa antaam. Amaa pa diri maa daa bu daaru maa ka bɛ tuui la. Kura lan tum daabu so yaasa. Ka pa diri maa daa buu gba ka filmu pam ka bɛ tuui la. Kura lan tum daabirin pahi bata ka pa diri maa daa tuu dan ka karu. Puu maa daa bo su maŋa n yan niŋ la wula n niŋ tum n toori bi wurugu. Yɛlimaŋni ba nin tuu jirima. Pa diri maa ŋɔ daa tinya ka bia maa chani ba daa yɛliya puu maa daa bia ŋɔ yɛti ka ti kuu ka puu maa lebi ti dinni. Yɛli n tin paasi n duguma. Ba daa zaŋ n lɔ puu maa kpaŋa ka kuu. Din zugu puu maa daa yɛn ni pa diri maa la wula. O ni chana n ku pa diri maa ka zaŋ puu maa n-ti seeba. Sɔpuɣa den wulisi la wula. Kugu shɛli tameri ŋɔ zaɣ ni ka ka anfaani la n daa leebi kugu suŋ n gaari a zaa. Ŋɔn kam lu kuguri maa zugu ni chɛrisi. Kuguri maa yi lu n ja sɔa ka nin baɣa su. Karimba, ti mi i yɛligu ni i wulihu nyɛla yɛlimaŋli. Ti mi i baɣa ka ninsaa din kpamni ni amaa nyini n wulisi Naawuni yɛli ni yɛlimaŋli n ti niriba. Yɛli n ti ti zaaligu ni di tuya n ti yɔli lampoo n ti Rom na ti taari bee di bi tu. Baŋ man duguma o yɛ dali yam. Yɛti ma anzalfa laɣa kɔbiri. Ŋɔn nin daa ni o yuuri n bɛ ka zugu. Siiza! Din ŋɔna tim Siiza, Siiza ŋɔn su seli. Ka ti Naawuni, Naawuni ŋɔn su seli. I yɛla su la wula. Boroboro an ka dabbeni maa chuu ŋɔn daa mita ka n yuri nya yakin gaari chuu la. Yisa daa tum Simon Peter ni John ni ba chaŋ n-ti dugi chuu maa diibu. N boori man yɛla la an di chuu a bondirigu ka naai namsi. Amaa ya wumma, n kula an di ka yaasa hali ka ti niŋ paali Naawuni naam ni. Albarka bee zugu o ti Duuma Naawuni, dunia zaa naaba. Ŋɔn chɛ ka tiisi wanna. Ya zaŋ ka ŋɔn puri n-ti taaba. Ya wumma n ku lan nyu bunyurɔ ni ya hali ka Naawuni naam ti chana. Albarka bee zugu o ti Duuma Naawuni, dunia zaa naaba, ŋɔn yiɣisiri bundira tiŋgbaŋ ni na. N niŋ gbiŋ ŋɔ ka n zaŋ ti ya. Ya niŋm lala ka ti yaari n yɛla. Pipiwa nyɛla n zim alikauli paali ka n yiɣisi ya zugu. Amaa ya baŋ ma, ŋɔ ya koosima maa be ti saani. Yɛlimaŋni ninsal bia nin kpi ho Naawuni ŋɔ boori seem, amaa n bu su bɛn ni buɣisi ŋun kooi su maa zugu. N duguma ŋɔni. N duguma mani. Bosumu ŋɔ nyɛ mini afik maa. Ya zaa kpeemnim beni hoo ya zaa bia. Ka kpee maa nin tumni bia tuma. Ka ŋɔni n-nyɛ kpee maa? Ŋɔn zia ka dira bee ŋɔn tumna? Yɛlimaŋni ŋɔn zia la. Amaa m bɛya saan la hoo ya daabiri. Ya bɛn saani ka nya zamsa ampaama. M ba ŋɔn tima yiko seem nin suya maa. Yiko kani ka n gba zan ti ya. Naawuni naamni ya nin di ka nyu ka zini naangbana ni n kari Israel zaa sariya. Din ŋɔna mini Afika kani. Simon, Simon, baŋma, Sintaani bo ni o zamsi ya zaa n waligi ya kaman ka kpaari ŋɔn waligiri chi ka chɛri wurigu seem la. Amaa Simon n su sintii ni yɛda di gbarigi. I yi ti zaani nyin kpamsi mabiisi maa. Dugma, m maali siri ni ma nyin kpe sariga, ka ti laɣim kpi. Peter, noro tiya kum ki pun chihima ni pɔŋbu ta ni yi zima. Man daa tumɛ ka ya ka ligiri bee namna seli daa pɔaya. Ai, pa sela. Pampama ŋɔn mari boorigi bee kɔligu ŋɔn zaŋ n ka. Ŋɔn katakoobe ŋɔn koosuŋu kparigu n da. Yɛlimaŋni, di sɔbili taafi ni ba daa zaŋ ŋun paas tum bee dim ni, ka din daa sobi n yɛla seem la nim paali. Gɔhima, takooba ayi ŋ-ŋɔ duguma. Di sakiya. Ka kpamba maa daa laɣim ni ba gbaai ba ni niŋ sheem n-ku Yisa. Sintaani daa kpe Judas ŋɔn daa booni Iskariɔt ka o nya tumo 12 maa yini. Ŋɔn kpam maa daa gbaai ban yɛn niŋ seem gbaai Yisa. Yisa daa yi Jɛrusalɛm chaŋ Bɛtiisi zoori zuɣu ni o susi. Ya suhim Naawuni ka zahimbu di paaya. Anzinfa 40 ka Judas Iskariɔt daa koosi Yisa. Yisa daa mi ni ŋɔn yɛ kpi ninsalinim tuumbieri zuɣu maa mita ka o daa susi. M ba, di yi nyɛ yubu nyin zaŋ m pipiwa ka chɛma, pa n yubu chɛ ka yubu niŋ. Malaika daa yi arizana n-chɛ o saani na n-kpamsi o. Ka o wɔligu daa ŋmani ʒilasa n-luri tiŋa. Bɔzuɣu ka ya gbihira? Ya dɔɣima, n susi ka zahimbu di paaya. Judas. Parama muɣisigu ka ya zaŋ kuhi daadam bia. N dugma ti chani takobi. Chamna gbamu. Palala. Alazibu. Di tuya nia chani n-takobi ni dambana wuun galim ni. N daa be ya saani jeengu duuni biyo kam, amaa ya daa bi maɣisi n gbaari. Amaa ya tuma saha ŋɔ ka Sintani yiko tumna. Gbamu. Ya guru suŋa. Linjima dim daa zaŋ o n-kpe dundɔŋ ni m-maali o asasi ni o nyɛla Yehudia dim naaba. Na din kpaai ka o do ŋɔ. Yɛli ti din yɛn niŋ. Iya tuligi ti ni, jilimalana, iya tuligi ti ni. Doo gba daa bela Yisa sani. Pɔɣa maa pun ʒi o. N daa nya ba ni taaba. Dawa gba ni toli. Biya wula, biya nya. I gba nyɛla ba yinni. Ayi, n pa ba yinni. Birisigu kani ni doo maa daa be Yisa sani, dama o gba yila Galili na. Oh, chamsa. M bi mi n tɔɣisi shɛli yɛla maa. Yisa daa ŋmaligi n-kpa Pita n-gɔsi o, ka Pita tia o dugma ŋɔn daa yɛl o seem la. Zunɔ waa nɔrɔ ni ti kum ka chiisi buta ni izima. Dugma, ti suhura ni min boori seem ka di dolisi i tibisim ni i yiko. Nyini ŋun daa chɛ ti ba dim taali, ban daa zaɣisi i yɛligu. Nyini ka i suhu daa yiigi bahi ba zuɣu, i min daa bi saɣim ba. Nyini daa wuri ba zuɣu, i ni alikawli ni zayumtali zuɣu. I daa chɛ ba. Wani ŋmɛi buguma. Baŋma, ŋɔ yɛn lan ŋmɛi. Chɛla, n yɛn chɛla, mari o chɛla kpambu sani. Chama. Adiini kpambi daa laɣimya ni ba viisi Yisa. Yɛlimi ti, nyini n-nyɛ Masia maa. N yi yɛli ya, ya ku niŋ ma yɛda. M mi yi boosi ya boosigu, ya ku jɛrigi ma. Amaa pampa ŋɔ zaŋ chana ninsal bia ni ʒini Naawuni ti taai nudirigu. Din ŋɔna n nyɛla Naawuni bia. N nyɛla lala. Ŋɔni n-tuui yi ku ni o yɛli n lala. Ti maŋmaŋ wumya ŋɔn yɛli shɛm zaa. Ti ni zaŋ ŋun chaŋ Pailɛt sani. Ya mali o chaŋ. Garima. Ba daa zaŋ ŋun chaŋ Naa Pailɛt sani, o daa nyɛla Rom din putɔdana, ka o daa yiɣisi niriba tusa nyɔvuya. Ka bɔ ka ya boori kpa asusuba wa? Ti gbaala doo wa ku yɔmsi ti niriba. O daa taasi naŋgbankpɛni jɛmbu duu daa la ni. O tubi darigiya nyɛla kani, darigimi tibiri. M bi nya doo wa taali kan ni ku taali kani. O tum taali, o yɛ tiba ni bari yɔli pon ti Siiza. O zaŋ o maŋ n-labigi Masia, Naaba. Naaba? I nyɛla Yehudianim Naaba? Nyin yɛli see maa nyɛ ka. O daa piila Galili pampaŋa o paai Kana. Galili puuni? O nyɛla Galili doo? Dinzuɣu ti ni chɛ ka Hɛrɔd nam su. O be Jerusalem wa bee o kani. Taasimi Hɛrɔd sani. Iya ni nyɛla ŋɔni. Ban din ki booni nyaandoliba maa. Niriba pam yɛn ni n toon tum lahiʒibu tuma. Niŋ n seeli ka nya. N duguma, o saɣim niriba maa zaa ni. O booni maŋ la Naaba. Dowa, Naaba. Jirima daana. Ya nyɛ musu ŋa. Ya labisi ŋɔ Pailɛt sani, o sulinsi ŋɔ. Doo wa bi tum taali shɛli kan sum ni kum. N ni chɛ ka ba feebu ka zaŋ ŋun basi. Ti kpani ni yisi dansarika duŋɔ yini n-ti ti chuwa ni. Yisim Barabas n-ti ti. Ka zaŋ doo wa n-chaŋ. Yisim Barabas n-ti ti. Nyini, teemu. Ba daa ku tahirila pam pam ka duusi ba kukoya ni ba kpaasin Yisa. Dinzuɣu Paila daa tisi yiko ni ba kum Yisa ka daa chɛ ka ba basi Barabas, so ŋɔn daa ku kum ka di daa taasi naŋgbankpeeni na la, ka zaŋ Yisa n-ti ba ni ba ku. Nyini, i yuri. Simon ŋɔ yi Cyrene. Zaani pa. Chihimi sima. Nyini, simka. Nyini, kama. Nyanga. Nyanga. Salu. Kama. Fofoni. Nyanga. Labi nyanga. Labi nyanga. N dugma, ti kum ni zugu, nyuum di ŋɔ, nyuuma. Nyuuma n dugma. Jerusalem paɣaba, yɛri kum ni n zugu, amaa ya kum yɛn mansi ni ya biisi zugu. Di ŋɔ yi ni tɔn ni ti maasa ka ti kuuma ŋɔ ni. Naawuni sɔŋmi. Ti ni suhi Naawuni ti. Kama. Power. Kama. Roma. Roma. Papa wa kama. Kama. Olu. Roma. Roma. Papa wa kuma. Kuma. Papa wa chawu. Kama. Papa wa. Ka mari suŋa. Shalam piang bamba. Dama babu mi ban niŋ ni seela. O tiligi seeba, chɛ ku tiligi o maŋa. Iye nyɛla Masia, tiligi mi maŋa. Sigim do puu maa zuɣu ni. Wurisi ti i alahiziba tuma maa yini. Bara taasi Yisa na ayigisi ba Yesu suka ni anabdim yɛligu din daa sobi yuun kɔbisi din gaari la niŋ yɛlimaŋli. O kpariguwa pala kpari chɔɣu ŋɔ. Ti tooi chɛchɛ ka ŋɔ zuɣu. Zuɣu veela mini dikawa bɔkiya niŋ ka. Ba daa so bin tabili o zuɣu ni Yehudia dim naa bi ŋɔ. Tiligi mi maŋa i nyɛ Yehudia din naa ba. Pa nyini n-nyɛ Masia la. Tiligim i maŋa ni ti gba. I bi zɔri Naawuni ti ŋman tɔbu darigiri nyɛla Yini, amaa o bi tum taali. Tiam n yɛla Yisa i ti paai i naam ni. Loyi alikauli ʒina i nim be arizana ni neema. Di daa nyɛla agbaa ka zibsim daa diya zii zaa hali ni wuntaŋ kuriga ata. Jembu duu zanɔ yuligu maa daa tɔɣaya n yi saa zuɣu zaŋ sigina. Ba inusini kan zaŋi n sii niŋi. Linjin kpɛm maa ŋun daa nya din niŋ maa o daa piɛɣi Naawuni n yɛli. Naawuni nyɛm jilima sira doo daa nyɛla wuntizɔra. Isufu Arimatia doo ninvuɣu so ŋun daa nyɛ adiini karimba dim yini la ka o baɣara ka yɛliwa ni daa susi Pontius Pilate ni o sɔɣi Yisa ka vuusim dabisili naayi kpɛ. Dim suguru ti bola ti nya ti dugma ni gbiŋu la. Ya zaa jaari, amaa ya chɛmna vuusim dabisili mirita. Allah daar be chicho bara zaŋ bunyuma sesi ban daa maali n chaŋ gballi maa ni. Bara nya ka kuguru maa biligi ka cha dabɔri maa ban daa sigi Yisa niŋgbuŋ daa kani. Wula ka ya buuri ban vu kpiimini, u ka kpa O niaya yɛtiyami ŋun daa yɛliya shɛm Galili la. Ba ni ti zaŋ ninsaal bia n-ti ninvuɣ bieri ka ba kpaasi o, amaa daba ata daari o ni nia kum ni yaasa. Yawuma, kuguri maa biligiya ka ti kpɛa ka ti duguma ningbinŋ maa kani. Wa, n duguma ningbinŋ maa kani. Ka niriba yi daa paati na, malaika dima n-nyaɣira ka o wuntaŋa ka yɛli ti, bɔnni ka ya boori ŋɔ n-vu kpiimba ni ya maŋ ni. Niŋm ti yɛda. Niŋm ti yɛda. Ti nyaba, ya chani ti nya ya maŋsi, dabɔri zaali, ti tiligiri gaariya. Pita, niŋ ti yɛda. Yisa daa zaŋ o maŋ n-wulisi o nyaandoliba ayi ka ba daa labi ba taab saani ni suhumaasim. Ti duguma maasi niaya o zaŋ o maŋ n-wulisi Simon. Tira bi baŋ o soori maa ni. Amaa ŋɔn daa ŋmaai boroboro la ka ti baŋ o. Imaisi, di jɛrima ŋɔn chani Benua. Suhudua be ya saani. Bɔn niŋ ka ya walisira. Bɔn niŋ ka ya birisiri ya suhu ni. Ya gɔsima n nusi ni n nɔba, ka baŋ ni mani n la. Ya siisi ma ka baŋi. Dama sii ka nimbiŋ ni kɔba hoo ma mari siimuwa. A ŋɔ yɛla ka n daa tɔɣisi ya man daa na be ya saan la. Ban so bin yɛla litaafi kuri ni siim la zaa ni niŋ yɛlimaŋ ni. Din sob siim ŋɔ, di kpani ni Masia namsi ka nia kum ni daba ata daari. O yuuri ni, tuuba niŋbu ni cham kpɛŋ lahabali ni mooli n-ti dunia zaa. Di niŋ piili Jerusalem. Yɛrimi nya a ŋɔ shɛhira dima. Mama maŋ n zaŋ n ba alikauli la n-ti ya, amaa ya guusim Jerusalem. Hali ka yigo ti yi arizana ni n-sigi ya zugu na. Duguma niŋmiya alibarika kamariya. Ba zaŋ arizana ni dunia zaa yiko n-ti ma. Dinzuɣu ya jilin dunia ŋɔ n-wulisi ba ka ti ba kom suubu ba ni bia ni sii kasi yuuri ni. Ya wulisim ba ka ba sake man zaaliya zaligu seesi la zaa. Ya baŋ ma n ni be saani saha kam hal ni dunia ŋɔ naari. Amin. Littaafi kasi maa ni, Naawuni yɛliya ni Masia maa ni chana n-leebi dunia zaa tiligira. Yisa behigu di shɛhira ni ŋɔna ka anabidim maa daa tɔɣisiri o yɛla maa. Azaya daa yɛliya, pɔɣu piɛligu ni ti niŋ pua n dɔɣi bidibiga. Yuun kɔbisi nyaaŋa Yisa dɔɣim daa paali anabitali wa. Naawuni litaafi wulisiya ni ba ni ti booli bikasi so ban yɛ dɔɣi maa la Naawuni bia. Di wulisiya ni Yisa daa nyɛla Naawuni bia siini pa ninsal tarigu ni. Ti nya di ŋɔ o beehigu ni, o daa tibi niriba dooro n chɛ ba taali ka ŋmaligi ba n labi o saani na, ka lɔba Naawuni naan kpeebu alikauli. O daa zaani ba zaani n zaŋ o maŋa n maali sara, ka daa laa nia kum ni n nyaŋ kum. Yisa daa yɛliya, so ku tooi n diya n nyɔvuri, n yuubu ka n zaŋ ka n dooli. Yisa beehigu daa paali anabnim sɔpu, ka daa laan kpamsi Naawuni yɛligu kasi maa yɛlimaŋtali. Anabdim maa daa yɛliya, Naawuni yɛligu ka galimi, i yɛligu o n Duuma ka naari. Yisa maŋmaŋ daa yɛliya, saazugu ni tingbanni ni gaari, amaa n yɛligu ku gaari. Yisa daa chana ni o ti ti nyɔvuri kam paali, amaa ninsal ŋɔn daa chiisi Naawuni Eden puu la ni, o daa piila o maŋmaŋ yuubu ka o tuma daa waligi n yi o naamna saani. Litaafi kasi maa yɛliya, sokam tum taali ka alahichi sam yɔa nyɛla kum, di gbinni nyɛla sii kum, waligiri ni Naawuni din ka naari. Kaman Naawuni ŋɔn daa ti sipɛra ni ka kpi Ibrahima bia zuɣu maa, lala ka o daa tim Yisa Masia ni o diya ti kum n kpi. O nyɔvuri ni o kum ni o kum niɛri maali sum ni Naawuni ni ban zaa zaŋ ba yɛda n niŋ o ni. Pampaŋɔ ban kam zaa doli Yisa nya taali cham piɛŋŋi ni tiliginsim n yi Naawuni sariya karibu ni. Ba lɔba alizanna alikauli ni ba beni ni Naawuni hali ni saha din ka naari. Nyɔvuri ni yolisim ma n yi galinsi ni alahichi yiko ni ka Yisa mari n tiri sokam zaa. Di pala adiini doligu, amaa i zaŋ i yɛda n niŋ Yisa ŋɔ n yɛli. N zala zaɣanɔri ni ka kpaasira, ŋɔn wum n kukɔri n yɔi zaɣanɔri maa n ni kpɛna o saani. Di gbinni nyɛla ni ti ŋmaligi n labi o saani na, ka niŋ Yisa yɛda ni o kpɛ ti beehigu ni ka chɛ ti taali n piɛŋ ti, ka maali ti hoo ŋɔn boori ti be seem. Di pala ti teesa ni ti niŋgbina shɛhira kɔkwa ka ti sakiri n tiro, amaa ti zaŋ ti boori ma n diya o alibarika yɛda puuni. Niriba yi ti maalisiri ni ba leebi Yisa Masia nyaandoliba, ba ni tooi n tɔɣisi n tuui wunsuhigu ni. Di pa seem ka i maali siri pampaŋɔ ni i yɔa i sufu n ti Naawuni. Di yɛn nyɛ lala, i ni tooi n suhi wunsuhigu n tuui baalim i suhu ni. N Duuma Yisa, n boori. N puusi nyin daa kpi dapuuli zuɣu n alahichi zuɣu la. N kahigiri n alahichi n tiri ka niŋdi tuuba. N yɔa n sufu zaɣanɔri n tiri ka diya n leebi n tiligiri ni n Duuma. N puusiri nyin cha n alahichi n piɛŋ ma ka tima nyɔvuri ka m bu naara. Maalima ka n leebi nyin boori ni m be seem. Dama n yi pa nyɛla i nyaandoliba maa ni yini. Ami. Yisa daa tɔɣisi o nyaandoliba yɛla n yɛli, n peesi mi n kukɔri ka m mi ba ka ba doli ma. Yisa nyaandoliba tɔɣisiri n tiri Naawuni la wunsuhigu ni dabisiri kam, ka di chɛ ka ba mari nyɔvuri din galisi. Ba karimni ka wumni o yɛligu. Ba yɛti seeba Yisa yɛla ka laɣimni sahankam ni ban wuri ka dolo. Tiam o alahizibu alikauli. Ba zaŋ yiko zaa din be alizana ni ni tingbani ni n-ti ma. Nyama, m be ya saani saha kam, hali ni dunia naari.